So, dann schauen ma da mal, was ma Schöns haben. Wie schaut's mit dem Chassis aus? Da haben ma schon zwei. Nehmen ma vielleicht das dritte auch noch. Dann halt unser Auto mehr aus. So, Motor. Da kann ma noch auftunen auf 250 HP. Übersetzung, nehmen ma halt auch mal eine. Mal schauen, ob's was bringt. Krümmer, nehmen ma halt auch mal. Und ein bisschen eine Aufhängung. So, haben ma noch 2000. Nehmen ma halt noch Vergaser und Krümmer. So, das langt erst einmal. Ab zu den nächsten zwei Rennen. So, jetzt steht da Pinewood Challenge. Vier Runden. Und es gibt 3000 Dollar für den ersten Platz. Wieder in unserer beliebten Gegend im Wald. Da sind ma schon immer Favorit gewesen bis jetzt. So, und jetzt setzen ma uns auch gleich wieder direkt an die Spitze. Oh, ja, komische Ecken noch. Aber gut gefahren. So, da haben ma uns schön verbremst. Fallen zurück auf den dritten Platz. Oh, und da gleich von der Streck runtergefallen. So, jetzt hängen ma hinten noch, aber das macht nix. Wir haben noch drei Runden vor uns. Da ist der Erste. Oh Scheiße, wo sind ma denn jetzt? So, jetzt müssen ma mal Gas geben. Weil sonst saust uns der davon. Besser gesagt, alle zwei. So, den haben ma super abgehaut. Der ist weg. So, jetzt der noch. Den hat's auch irgendwie abgehaut. Der fährt da kreuz und quer durch die Gegend. So, passt, wir sind wieder Erster. So, jetzt haben ma mal ein bissel Nitro. Den können ma auffüllen, wenn ma einen Gegner rammen oder irgendwelche Einzelteile umfahren. Da irgendwie einen Zaun oder so, so Hütte umfahren. So, was macht der da? Amokfahrt durch den Wald. Brutal. So, und jetzt geht's in die letzte Runde. So, en Verfolger hammer jetzt auf jeden Fall nimmer. Den hammer abgeschüttelt. Weil mer fehlerfrei da hierasen. Also fast fehlerfrei. So, der annere is immer noch net weiter. Der is immer noch an der gleichen Stell. Des war's. Erster Platz. 3000 Dollar. So, dann geht's weiter mit dem Whitefish Ice Run. Drei-Runden-Rennen. Ab geht's. So, da müssen mer wieder aufpassen, da is wieder sehr rutschig. Oh, än hammer noch. Än Verfolger. Und der hängt uns an der Pelle. Oh, des war net gut. Oh, die Strecke is aber kompliziert. Vor allem rückwärts. Jetzt sin mer nur noch Dritter. Oh, weg mit dem scheiß Boot. Und der annere hat schon en guten Vorsprung. Mehr Konzentration, dann kann mer vielleicht noch einholen. Und unser Auto löst sich auf. Da fliegen uns schon sämtliche Teile davon. Ich mag gar net zu viel Gas geben, weil sonst rasseln mer da auße. Letzte Runden. War brutal. Trotz Bremsen haut's uns da so auße. Ich glaub, des wird nix mehr. Der macht da keine Fehler vorne. Oh, ich seh ihn gar nimmer. Da vorne is er. Aber des schaffen mer nimmer. Des is, da liegen mer schon zu weit hinten. Zudem rasseln mer immer in die gleichen Ecken eine. Na, des is gelaufen, des is vorbei. Zweiter Platz. Naja, damit können mer leben. So, beim nächsten Rennen is aber wieder fällig.